Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иджыблагъэ иригъэкӏуэкӏащ Къэухь проектым и къыкӏэлъыкӏуэ тхылъаджэ зэхэсыр. Ар теухуауэ щытащ псалъэ шэрыуэр, гушыӏэ дахэр ӏэкӏуэлъакӏуэу къэзыгъэсэбэп, гъащӏэм и пэжыр, зэманкӏэрэ дыхьэгъхэри имыгъэпщкӏуу къэзыгъэлъэгъуэжу щыта, зи тхыгъэ купщӏафӏэхэмкӏэ цӏыхум я гум къина тхакӏуэ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ. Зэӏущӏэм и къалэнт быным адэ-анэхэм деж щахь жэуапыр темэр Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и Къуэрылъху рассказыр и тегъэщӏапӏэу зэпкърыхыныр. Куэдым щӏэзыгъэгупсыс ӏуэхугъуэ къызыхэщыж тхыгъэ къыхахам еджакӏуэхэр зэригъэпӏейтеям шэч хэлъкъым. Я гум къыщыуша гурыгъу-гурыщӏэхэр утыку къизылъхьа еджакӏуэхэм я гупсысэхэм нэхъ зрагъэубгъуащ, щапхъэ нэсхэмкӏэ ягъэбэтащ егъэджакӏуэхэмрэ къызэзыгъэпэщахэмрэ. Псори фыкъыдогъэблагъэ ди тхылъаджэ зэхэсым. Ар екӏуэкӏынущ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и Къуэрылъху рассказым теухуауэ. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэкӏэ щыӏэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурат псалъэ идот. Фӏэхъус сэлам гуапэ фызох псоми. Нобэ фызытепсэлъыхьыну Къуэрылъху зи цӏэ рассказыр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ кӏэщӏу моуэ езыр зищӏысыр, и щхьэкӏэ, и цӏыхугъэкӏэ зыхуэдэр къывэзгъэцӏыхуну сыхуейт ӏэмал имыӏэу. Абы итха рассказыр апхуэдизу уи гум щӏыхьэу, апхуэдизу къыплъэӏэсу щыщыткӏэ, езым и дуней тетыкӏэм ар къемыпхауэ, ар зыгуэркӏэ къемышэлӏауэ щытынкӏэ ӏэмал зимыӏэщи. Иджы дыдэ куэд щӏакъым дунейм зэрехыжрэ, Къэжэр Хьэмид жарикӏи зы литературэхутэ цӏэрыӏуэ диӏащ адыгэм къытхэкӏауи, абы жиӏэт, и цӏыхугъэкӏи, и щабагъэкӏи зыхуэдэ щымыӏауэ дэ нэхъ гущӏэгъулыуэ, дэ нэхъ гумащӏэу адыгэм къытхэкӏа тхакӏуэхэм языхэзщ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ жери. Цӏыхум и дагъуэми, цӏыхум и щыщӏэныгъэми теухуауэ ӏэмал имыӏэу зы гулъытэ гуэрэ хуищӏу, абы и дагъуэр щӏэзыуфэ зы дахэкӏэ, ар псалъэ ирехъу, ӏуэхущӏафэ ирехъуи, мис апхуэдэ гулъытэ, нтӏэ, зы щӏэуфэ дахэ хуищӏу, зы щӏэбзэ дахэ хуищӏу, мис апхуэдэ гулъытэ щабэ иӏэу, апхуэдэу щытащ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэр. Щэхуу псалъэу щытащ жыпӏэнукъым, ар тӏэкӏуи пхъашагъэр зэзэмызэ къыпхрыщрэ жиӏэну зыхуейр адэкӏэ цӏыхум ялъигъэӏэсу апхуэдэу зы быдагъэ гуэри хэлът абы, ауэ ар апхуэдизкӏэ щабэти, абы и щытыкӏэм ар щыпсалъэкӏэ, абы зыгуэрэ щищӏкӏэ, абы и ужьым щхьэ симыувэрэ е абы жиӏар щхьэ сымыгъэзащӏэрэ е абы зи гугъу ищӏам теухуауэ зыгуэр щхьэ къэзмыулъэпхъэщрэ жиӏэу кӏэлъыплъамрэ едэӏуамрэ жимыӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу мис апхуэдэ гулъытэ, мис апхуэдэ щэнхабзэ гъэщӏэгъуэн Хьэмыщэ иӏэт. Нобэ фызытепсэлъыхьыну Къуэрылъху зи цӏэ тхыгъэр и кӏэщӏыпӏэкӏэ къапщту щытмэ, дэтхэнэ зыри зэрылъху-зэрыпӏ дунейм дызэрытетыр, гулъытэ уиӏэн хуейм теухуауэ, гущӏэгъу цӏыхум хуэпщӏын хуейм теухуауэ апхуэдэу зы тхыгъэщ. Гулъытэ ущимыӏэм деж, гущӏэгъу ущимыӏэм деж, уздынэсыну гъунэр сыт хуэдэми, мис мы тхыгъэм къыхэщыж цӏыхубзым и бынхэмкӏэ нэрылъагъущ. Жэщ имыӏэу, махуэ имыӏэу, псэху имыӏэу цӏыхум цӏыхур цӏыху щӏыж жыхуиӏэм хуэдэу цӏыхур къыщытелажьэм дежкӏэ зыхэпщӏыкӏын хуейр сызэхищӏыкӏакъым жоуэ гукъеуэ зыхуэтщӏыжу апхуэдэу дыщытепсэлъыхь щыӏэщ. Ауэ укъэзылъхуа уи анэм, зи кӏуэцӏ укъикӏа уи анэм, дунейм укъытезыгъэхьа уи анэм хуэпщӏын хуей гулъытэр гулъытэ къудейм деж къыщынэжкъым. Ар икӏи уемыӏусэу, ар икӏи къыпхуэмыӏэту, икӏи ар апхуэдизкӏэ хьэлъэу, хьэкъыу уи пщэ дэлъщ икӏи мис абы зыгуэркӏэ уигу ебгъэныр щызогъэтри. Зыгуэркӏэ уигу ебгъэныр щызогъэтри, абы хуэпщӏ гулъытэр уи нэ еплъыкӏэмкӏэ, уи еплъыкӏэмкӏэ, уи ӏуэхущӏэкӏэмкӏэ, уи хущытыкӏэмкӏэ къыпхэщу зы махуэ щызогъэтри, дэтхэнэ дакъикъэу, дэтхэнэ зэману къэбгъэщӏым кӏуэцӏкӏэ мис а уи хущытыкӏэр гъэнщӏауэ щытын хуейщ. Сытым къыхэкӏа? Дауэ зэхуэхъуа? Сыт щхьэкӏэ апхуэдизу гугъу ехьу зауэм зи адэр зыщхьэщыкӏыу, ящхьэщигъэукӏурийкӏыу зеиншэу къэна сабий быным я щӏыбыр анэм хуагъэзэн хуей хъуа? Мы упщӏэхэм я жэуапыр гъащӏэм езым къыхэкӏыу зы ӏуэхугъуэ гуэрщ, дэтхэнэ зыри зы ӏэнатӏэ зэригъэувалӏэм елъытауэ. Ауэ фэ иджыпсту ебланэ классым, еянэм, ебгъуанэм фыщӏэсым, мис апхуэдэу фыныбжьыщӏэ цӏыкӏу защӏэуращи, фэ фи ныбжьым ит сабийхэр мыпхуэдэу зэ еплъыгъуэкӏэ хьэлъэу къыпщыхъу, зэ бгъэдыхьэгъуэкӏэ къэӏэтыгъуейуэ къыпщыхъу мис мыпхуэдэ гупсысэ куукӏэ гъэнщӏа тхыгъэхэр щхьэ вджын хуей, щхьэ фригъэгупсысын хуей. Чыкӏыщӏэ къэмыша пхъэр бжэгъу хъуа нэужькӏэ къыпхуэгъэшынкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Фэ иджыпсту чыуэ фыщыту апхуэдэущ къызэрыплъытэнур. Фэ езыр зы тхылъымпӏэ напэ къабзэщ иджыпсту къызэрыплъытэнур. Фэ фи гущӏыӏум сыт иратхыхьми, сыт иращӏыхьми, зы къэмынэ фэ е ӏэпапӏэу, е бжыгъэу, е дахапӏэу къыфтенэнуращи, иджыпсту щыщӏэдзауэ цӏыхум хуэщӏын хуей, нтӏэ цӏыхум хуиӏэн хуей хущытыкӏэр, хуэпщӏын хуей гулъытэр, а дунеягъэкӏэ цӏыху узыхущытым теухуауэ, абы къыщынэмыщӏауэ укъэзылъхуауэ зи хьэкъ пхуэмыпшыныжыну птелъ уи анэмкӏэ, уи адэмкӏэ узэрыщытын хуейри мис мыбы мы тхыгъэм нэрылъагъу къыпщищӏ, абы ущӏипӏыкӏыу ухуигъасэ апхуэдэ зыгуэрэщ. Фэ нобэ сызэрыфщыгугъыр мис мы тхыгъэм хэт анэмрэ Абдулчэримрэ тӏэкӏу моуэ феплъу, абы еплъхэр мис а Астемыр сымэ, Алихъан сымэ, Хужьгуащэ хуэдэу апхуэдэу зыкъыффӏэзгъэщӏыну сыхуейщ. Фызэныкъуэкъуу нобэ тӏэкӏу уэршэр фщӏыу щытми дэгъуэ хъунущ, ахэм я ӏуэхур гугъуу къыщӏэкӏынт, апхуэдэ щӏэхъуар жоуэ ар ауэдэу къыщӏэфлъытэр е ущхьэгъур, е щхьэусыгъуэр жыфӏыфу, е апхуэдэу щытын хуейкъым жыфӏу щытмэ, ар апхуэдэ щӏыщытын хуэмейр гъэсэныгъэ пхэлъым, цӏыхугъэ уиӏэн хуейм, укъызэрилъхуа къудейм темыухуауэ. А псоми зэрыжыфӏэнур сощӏэ, ауэ а щым темыухуауэ а анэм ухуиӏэн хуей щытыкӏэр къызыхэкӏын хуей ущхьэгъур, щхьэусыгъуэр сытми, ар ди фӏэщ фщӏыфын хуейщ. Мыбдеж щыскъым Тхьэм дэтхэнэ зыми фи насыпыр кӏыхь ищӏ, адэ мыхъун, анэ мыхъун. Ар дэтхэнэ зыми къытпэщылъу Тхьэм ди натӏэ къритхауэ зы ӏуэхугъуэ зыгуэрэщ. Быным узэрыхущытщ. Быным хэплъхьэщ, иужькӏэ бгъуэтыжынур жаӏэ. Ауэ апхуэдизу яхилъхьар зэримыгъуэтыжам и ущхьэгъум нобэ дрилъхъуакӏуэщ, дрижэуаптакӏуэщи, си гугъэщ екӏурэ-ещхьрэ абы и и кӏэм дебгъэплъэну. Фи гупсысэхэм кӏэӏунэ щефтыжым деж си щхьэкӏэ сэ сыкъафщтэу щытмэ, зэхэсхыну сызыхуейр фэ жыфӏэ псалъэм Сэ апхуэдэу сыщытынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жыхуиӏэ гупсысэр жьэкӏэ къэвмыпсэлъу, атӏэ щӏагъыбзэ щӏэлъу апхуэдэу зэрыщытын хуейращ. Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и рассказым фӏища Къуэрылъху фӏэщыгъэцӏэм нэгъуэщӏ зыи сигу къегъэкӏыж. Дэ ди анэшхуэм жиӏэрт, сэ сфӏэфӏщ абы и псалъэхэр куэдрэ жысӏэну, быныр бжьэщи, быным и быныр фощ, жери. Икӏэм-икӏэжым а фор а фызыжьым деж, а нанэм дежкӏэ къызэрыхущ, фощӏэжыр, тхъущӏэжыр, дапхуэдэу фхуейми жыфӏэ ар къызэрыхущӏэкӏыжари, фэ абы а щӏалэ, Тхьэм насып зритын а щӏалэм и пӏэ зивгъэувэкӏэр ар абы щӏищӏари зэхэсхыну сыхуейт. ӏуэрыӏуатэм щыщ ӏуэхугъуэ куэд диӏэщ, мис а нэхъыжьым узэрыхущытым теухуауэ дыщэ сомыр къызэрыблэжьынур къиӏуатэуи, апхуэдэ зыгуэр фыщыгъуазэми, щапхъэ къэфхькӏэрэ а къуэрылъхур нобэ тхузэпкърыфхыну сыфщогугъ. Утемыпсэлъыхьыфыну щыткъым, жумыӏэжыфыну щыткъым. Ауэ фэ фи гупсысэкӏэращ дэркӏэ нэхъыщхьэр. Фэ фи адыгэбзэ псэлъэкӏэр фхузэгъэпэщу, ар къэфӏуэтэфу, фызэджар къывгурыӏуауэ, зыхэфщӏауэ фызэрыщытыр си нэгу щӏэкӏыныращ. Къэзгъэува упщӏэхэмрэ зи гугъу сщӏы фэ къывдэслъагъуну сызыхуей щытыкӏэмрэ зэхэфпщынэжу щытыщтмэ, зэхэфлъхьэжу щытыщтмэ, адыгэм зы псэлъафэ иӏэщ. Уэли, ар зыкӏэ пшынэ еуати, къригъэпщкӏутӏыкӏащ, жари. Мис апхуэдэу фи адыгэбзэр къивгъэпщкӏутӏыкӏыу нобэ фи гупсысэ зэӏуфщэну сыфщогугъ. Тхьэм фригъэфӏакӏуэхэ, гъуэгу махуэ. Зы цӏыху гъащӏэ, кӏэщӏщ ар. Уафэхъуэпскӏым хуэдэщ цӏыхур. Дунейм къытохьэ, мэпсэу, дунейм йохыж. И гуащӏэдэкӏ, и бэнэныгъэ, и гуфӏэгъуэ, и текӏуэныгъэ, и лӏыгъэ. Псоми хуэгущӏэгъуншэщ ажалыр. Цӏыхум къигъэщӏа гъащӏэр къызэрабжыр абы къигъэщӏа илъэсыркъым, атӏэ абы илэжьа лэжьыгъэрщ, и цӏэр жыжьэ зэригъэӏуарщ, и цӏэр фӏыкӏэ зэригъэӏуарщ, лӏыгъэ зэрихьарщ, и хьэл-щэн дахэхэрщ. Псом хуэмыдэу цӏыхум и лъэужьыр дахэ щыхъунур анэм и хьэкъыр игъэзащӏэмэщ. Анэм быным псори хуищӏэн щхьэкӏэ, Ар мафӏэлыгъейм къыхишыфынущ, ар абы хуэгумащӏэщ, хуэгущабэщ, и псэр хуэӏэфӏщ. Пыдвгъащэт а сатырым. Сыт хуэдэ псалъэ дахэхэр хужытӏэнт анэм? Пэжщ, кӏыхьщ а сатырыр, ауэ сэ сыхуейт абы пысщэну ди къуажэгъу Лӏуп Аслъэн и усэ купщӏафӏэхэмкӏэ. Хуагъадэ дыгъэм анэм и гур куэдым, анэгум елъытауэ дыгъэр мылщ, Хуагъадэ дыщэм анэм и гур куэдым, анэгум елъытауэ дыщэр гъущӏщ. Сэ сыхуейт а усэ псоми фӏыуэ тлъагъум къыпысщэну, ар гум къопсэлъыкӏ. Тебгъэкӏуадэми къэлъыхъуэным гъащӏэр, анэгум хуэбгъэдэн умыгъуэтын, ар къэбгъуэтыну зэикӏ ухуемыжьэ, дунейм темытыр къыпхуэмыгъуэтын. Сэ усэ сатырхэмкӏэ пысщэну сыхуейт. Си анэ лъапӏэу дунейгъэдахэ, си гъащӏэ гъуэгур схуэзыгъэнэху, псом я нэхъ лъапӏэу дунейм утетщи, ирехъу уи гъащӏэр насып и гъуэгу. Тетынкъым дунейм уи гум нэхъ хуабэ, уи ӏэм нэхъ щаби ямыгъуэтын. Си анэ, дыгъэр къыщӏепсыр уэзырщи, ирехъу а дыгъэр къуэмыхьэжын. Си гуапэщ анэм апхуэдиз псалъэ дахэ зэрыхужыфӏэр. Ауэ дыцӏыкӏухукӏэ анэм и ӏэфӏым зыхэдгъэпскӏыхьу, и лъакъуэм зетшэкӏыу, ар и кӏэкъуагъым дыкъуэсрэ дыкъыкъуэмыкӏыу, апхуэдэу ди гъащӏэр тхьыурэ дысабиихукӏэ зыдогъэпӏыр. Ауэ ин дыхъуа нэужькӏэ тхуэхъумэу пӏэрэ а лъагъуныгъэр? Къытхэмыкӏыу пӏэрэ абы и жьыгъэр къызытехьэлъэ? Ей, жытӏэу дыкӏэлъыджэми, дыкӏэлъыбакъуэми, дыкӏэлъыжэми, дыкӏэлъыӏэбэми дымыгъуэтыж анэр, жьы хъуахэр щапӏыж унэм ирашалӏэрэ абы иратрэ бжэр хуащӏыжрэ къыщӏэкӏыжу, зыри къэмыхъуам хуэдэу и унэ къыщӏыхьэжрэ и пӏэ хуабэм хэгъуэлъхьэжу, шхын хуабэ ишхыу, и анэр зыщигъэгъупщэжауэ псэу цӏыху къытхэмыкӏыу пӏэрэ? Сыту тхьэмыщкӏэ, хужыдвгъыӏэ апхуэдэ цӏыхум, сыту икӏагъэ апхуэдэ епщӏэну, мазибгъукӏэ укъезыхьэкӏа, езым зыхуигъэныкъуэрэ уэ узыгъэшха, езыр щыгъыныджэу дэту щытми уэ узыхуэпа, псом япэ, езым и псэм япэ изыгъэщу зи быныр зыпӏа анэм апхуэдэр епщӏэну. Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ къыщалъхуащ Урожайнэ къуажэм, иджы Урожайнэ къуажэм и курыт еджапӏэм къикӏауэ абы и гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏар къытхуаӏуэтэнущ я егъэджакӏуэ Хьэгъур Светэ и еджакӏуэхэм. Нобэрей тхылъаджэ зэхуэсым зи гугъу ящӏыну тхыгъэр зи ӏэдакъэщӏэкӏ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэ, цӏэ лъапӏэр зыфӏащар си къуажэгъуу зэрыщытым срогушхуэ, сропагэ. Псоми зэрыфщӏэщи, Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ Тэрч ӏуфэ ӏус Урожайнэ къуажэм мэкъумэшыщӏэ унагъуэм 1123 гъэм къыщалъхуащ. Къуажэдэсхэм къызэраӏуатэмкӏэ, унагъуэр унагъуэшхуэт, зэрыбыний хъурт, зэкъуэшихрэ зэшыпхъуитӏуэ. Зэанэкъилъхухэр фӏыуэ зэрылъагъуу, зэдэӏэпыкъуу псэуахэщ. Хьэмыщэ И адэ Тру цӏыху нэжэгужэу, уэрэд жыӏэн фӏэфӏу, гушыӏэрейуэ щытащ. И анэ Дзунэ хъыбар куэд ищӏэу, езыми зэхилъхьэу, къыщыбжиӏэкӏэ тхылъым къриджыкӏ фӏэкӏ умыщӏэну къыпхуиӏуатэу щытащ. Зауэ нэужь илъэсхэм дэтхэнэ щӏалэ цӏыкӏуми хуэдэу, Хьэмыщэ ехъуэпсат лётчик хъуну. Абы и анэшхуэми хуейт Щӏалэм лётчик ӏэзэ къыхэкӏыну. Щӏалэ ныбжьыщӏэм мурадыр къехъулӏащ, Житомирскэ летнэ училищэр къеух. Хьэмыщэ и лэжьыгъэр лётчик-испытателу щӏедзэ, ауэ куэд дэмыкӏыу ӏэнатӏэр журналист ӏэщӏагъэкӏэ ехъуэж, тхэным дехьэх. Къуажэ курыт еджапӏэр къиуха нэужь, 1191, 93 гъэхэм дзэм къулыкъу щищӏащ, 1193, 41 илъэсхэм Урожайнэ районым щылэжьащ комсомолым и райкомым, районым къыщыдэкӏ газетым. Райисполкомыр зэрылажьэ хуэдэрэ къиухащ Ростов къалэм дэт парт школ нэхъыщхьэр. Хьэмыщэ Дзэлыкъуэ Шэджэм районхэм къыщыдэкӏ Ленин гъуэгу, Советская молодежь газетхэм я редактору щылэжьащ. Республиканскэ полиграфкомбинатым и директору щылэжьащ. 1193 гъэм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏутхукӏэ щылэжьащ Эльбрус тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏу. Тхакӏуэм и гугъу пщӏыну, и лэжьыгъэм утепсэлъыхьыну мурад щыпщӏым дей ӏэмал имыӏэу уогупсыс, сыт абы хищӏыхьар лъэпкъ литературэм? И къалэмыпэм къыщӏэкӏахэр дапхуэдэу ӏущӏа тхылъеджэхэр? Абы и лъэныкъуэкӏэ убгъэдыхьэмэ, Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ тхыгъэфӏ куэд и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ. Икӏикӏ, ахэр нэрылъагъуу и тхыгъэхэм дыщеджэкӏэ дэ зыхыдощӏэ. Гушыӏэ, ауан рассказхэм къыщыщӏэдзауэ романхэм деж нос ахэр. Хьэмыщэ ехъулӏэныгъэхэр къыхуэзыхьар псом япэу лэжьэрейуэ зэрыщытарщ, увыӏэ имыӏэу зэрытхарщ, ерыщу ӏуэхум зэрыпэрытарщ. Мы псалъэхэм щыхьэт тохъуэ Шэджыхьэщӏэ Рае, Хьэмыщэ и къуэш нэхъыщӏэм и щхьэгъусэм и гукъэкӏыжхэр. Абы жеӏэ, гъащӏэм нэхъ игъэлъапӏэу щытар лэжьыгъэращ. Хьэмыщи Тамари Лэжьыгъэм хуэпсэхьэлэлт, къыдыхьэжрэ я бынхэр ягъашхэрэ дэкӏыжым сщӏэркъым, армыхъумэ ягукӏи, я псэкӏи зэтауэ щытар я лэжьыгъэращ. Тхакӏуэм и ныбжьэгъуфӏ Жылэтеж Сэлэдин игу къегъэкӏыж. Хьэмыщэ и япэ рассказыр минрэ щибгъурэ тхущӏ гъэм Тхакӏуэхэм я союзым къихьри къэкӏуэгъат. Езым зэрыжиӏэжымкӏэ, ягу ирихьауэ щытакъым ар хэплъахэм. Абдежым къалэмыр щыӏэпыхури, тхэным куэдрэ гукъыдэж хуиӏэжакъым. Тхьэм ищӏэнт абы ӏэщӏагъэ хуэхъунур, а зэманым Тэрч районым редактору щылэжьа Нэгумэ Умар мыхъуамэ. Хьэмыщэ Умар и гъусэу район газетым щылэжьэн хуей хъури, тхэным гу щӏэрыщӏэу хуищӏыжауэ щытащ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ и гъэм. Мис абдежым щыщӏэдзауэ Шэджыхьэщӏэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэр газетхэм къытрадзэу, радиокӏэ къату хуожьэ. Тхакӏуэр езыр адыгэгурэ адыгэпсэрэ щыщытым деж, ӏэмал имыӏэу и тхыгъэхэр лъэпкъым и гъуджэ мэхъу. Тхылъеджэхэр гуапэу ӏуощӏэ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и япэ тхылъым, Уи пщэдджыжь фӏыуэ, Тэрч! Дунейм къыщытехьар минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тху гъэрщ. Абы къыкӏэлъыкӏуащ тхыгъэ хьэлэмэт купщӏафэ куэд. Дыщэм ефӏэкӏыу, дыщэ дыщэпс хуэныкъуэщ, Мазизэ, гум псори къонэ, Тэрч щыхьэтщ. Лъыщӏэж романыр тхакӏуэм и творчествэм и щыгуу убж хъунущ. Прозэм и закъуэкъым Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ бгъэдэлъ зэчийр къыщыгъэлъэгъуар. Драматург Шэджыхьэщӏэм итхащ пьесих. Абы щыщу щы Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей драмтеатрым ягъэуващ. Тӏур Налшык дэт музыкэ театрым, зыр Черкесск, зыр Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением щагъэуващ. Ахэр, Гъуэгу техьэр тенэркъым, гум псори къонэ, Хэт къуаншэр, Дыбгъэунэхъу Тезузэ жыхуиӏэхэращ. Хьэмыщэ иужьрей лэжьыгъэщ балъкъэр тхакӏуэ Токумаев Жигафар и роман-трилогие Лъыщӏэж къамэ адыгэбзэкӏэ зэрызэридзэкӏар. Зэрыжаӏэ хабзэщи, уэрэдым и дамэр макъамэрщ, и пкъыр псалъэщ. И пкъыр мыжанмэ, уэрэдым икӏуныр мащӏэщ. Макъамэр зышэщӏыф, зыгъэӏуф псалъэ шэрыуэ куэд лъабжьэ зыхуэхъуа уэрэдщ Хьэмыщэ и псалъэхэр зыщӏэлъхэр. Ахэр щэ ныкъуэм ноблагъэ, цӏэрыӏуэ дыдэ хъуащ, псалъэм папщӏэ, хабзэ. Ущытеткӏэ сыщытеткӏэ зы дунейм, мазэгъуэ жэщ, уэрэду сиӏэр уэрщ, нэгъуэщӏхэри. Хьэмыщэ и ауан рассказхэм ущеджэкӏэ гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым ахэр зэрыкупщӏафӏэм. Абы къинэмыщӏу, абы къигъэщӏ образхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм зэрыхэмызагъэр, зэремыщхьыр, ар зэрыадыгэ дыдэр, адыгэ гушыӏэ дыдэу къызэрыщӏэкӏыр. Тхакӏуэм и ныбжьэгъу пэж Елгъэр Кашиф игу къегъэкӏыж. Зыми ещхьтэкъым ар, Хьэмыщэ жьакӏуэт, цӏыхухэр зригъэдэӏуэфт. Псом хуэмыдэу ар къыщызэрыкӏыр и гушыӏэ ауан еджэу хуежьа нэужьырт. Абы ущедаӏуэкӏэ зыбгъэпсэхурт, уи псэм тыншыгъуэ игъуэтырт, и псалъэхэм уахьэхурт, удахьэхырт. Арат абы ныбжьэгъу щӏикуэдри. Ар къыщамыцӏыхурэ, фӏыуэ къыщамылъагъурэ Къэбэрдеишхуэ псом хуэмыдэу езыри къыщалъхуа Джылахъстэнейми зы жылагъуэ имыс хуэдэт. Гушыӏэныр Шэджыхьэщӏэхэ я лъэпкъ хабзэу къыщӏэкӏынт. Шэджыхьэщӏэ Марусэ Хьэмыщэ и адэ шыпхъущ. Хьэмыщэ теухуауэ и гушыӏэ унагъуэр фӏыуэ зыцӏыхуу щыта къуажэдэсым къытхуиӏуэтэжащ. Игъащӏэкӏэ угушыӏэ щхьэкӏэ ахъшэ къуату тщӏакъым. Хьэмыщэ гушыӏэурэ ахъшэ къехь, жиӏэрт абы. Узыхуэтхэхэм нэхъыфӏу зыкъебгъэцӏыхун папщӏэ, абыхэм ирагъэкӏуэкӏ тхылъаджэм нэхъыбэрэ уеблэгъэн хуейщ. Апхуэдэ зэӏущӏэхэм деж прозаик Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ зэи хилъафэртэкъым. Абы и гушыӏэ ауанхэр къыздрихым, къызэригъуэт щӏыкӏэм куэд къеупщӏырт. Дэнэ къипхрэ уи гушыӏэ ауанхэр? Дэнэ къисхын? Фэ къызывот. Гъащӏэр гъащӏэщ, абы и дэтхэнэ къэгъэшыпӏэми ущрохьэлӏэ, узыщыдыхьэшхыни, ауан пщӏыни, узыгъэхъущӏэни, узыщыгуфӏыкӏыни, армырамэ, зэшым дитхьэлэнти. Фымыщӏэ хъун гуэри вжесӏэнщ, мэгушыӏэ езы Хьэмыщэ. Ар си цӏэм тхыдэшхуэ зэриӏэрщ. Псалъэм папщӏэ, телевидением щӏэсхэр Умбэрэджщ къызэрызэджэр, абы и хъуржыным куэдрэ сызэриӏэбэм папщӏэ. Редакцэм и лэжьакӏуэхэм Хьэмлэтӏиф жаӏэ, языныкъуэхэри Хьэрун и къуэ Чопкӏэ къызощ, тӏури си рассказхэм къыхахащ. Дунейм сыкъыщытехьам си анэм япэ дыдэ къысфӏищауэ щытар Абдулчэримщ. А цӏэ хъарзынэр Ди благъэ фыз гуэрым Хьэмыщэкӏэ зэрихъуэкӏыжауэ аращ си паспортым итыр. Гум псори къонэ, Хьэмыщэ и псалъэщ ар. Апхуэдэцӏэ фӏищащ тхакӏуэм и романхэм ящыщ зым. Гум псори къонэ, ӏейри, фӏыри, гуапэри, гуауэри, ӏэфӏри, дыджри. И насыпщ цӏыхум и гум фӏыкӏэ къинэм. Апхуэдэ насыпыр натӏэ хуэхъуащ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ тхакӏуэ гуащӏафӏэм. Шы жэрыр ещӏ цӏэрыӏуэ шууей тесым, тхакӏуэр ещӏ уахътыншэ зэманым. Тхакӏуэ, драматург Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ къызэринэкӏар цӏыхум и гум фӏыкӏэ къыщӏинэн, и тхыгъэ хьэлэмэтхэр, и цӏыхугъэр. Анэмрэ бынымрэ зэпыщӏэныгъэшхуэ яӏэщ. Ахэр фӏыуэ зэролъагъу. Анэм быным пищӏын дунейм теткъым, жыдоӏэ. Девгъэгупсысыт атӏэ, анэшхуэмрэ къуэрылъху-пхъурылъхухэмрэ зэпыщӏэныгъэ быдэ яӏэ? Ахэм я зэхуаку фӏылъагъуныгъэ дэлъ? Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, анэшхуэмрэ къуэрылъхумрэ я зэхуакум хуабэу зыпыщӏэныгъэ дэлъыфыну сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, анэшхуэр къуэрылъхум гуапэу, щабэу, хуабэу хущытщи. Сэ абы шэч лъэпкъ къытесхьэкъым. Сэ си дежкӏэ сэ си нанэм нэхърэ нэхъ гуапэ, нэхъ дахэ, нэхъ гумащӏэ, псом хуэдэу сыкъэзылъагъу, нэхъ бзэ ӏэфӏ мы дунейм теткъым. Анэшхуэмрэ къуэрылъхумрэ зэпыщӏэныгъэ куу яку дэлъщ. Ан курыт еджапӏэ етӏуанэ Гуэщей Алетэ. Мы дунейм анэ-адэшхуэм нэхърэ нэхъ лъапӏи, нэхъ бзэ ӏэфӏи, нэхъ цӏыху ӏущи зыри теткъым. Дауэдэ ӏуэхугъуэ къэмыхъуами, абыхэм фӏэкӏа уимыӏэ уечэнджэщыну уасэ яӏэкъым. Дэтхэнэ зы цӏыхуми ищӏэ къыщӏэкӏынщ абыхэм я нэхъ лъапӏэм дунейм зыри зэрытемытыр. Си фӏэщ мэхъу фи анэшхуэхэм фи щэхухэр ефхьэлӏэу, уеблэмэ фи фи анэм яжевмыӏэфхэр фи анэшхуэхэм яжефӏэу, абыхэм я шхын хуабэр фшхыуэ, ахэр фӏыуэ флъагъуу дунейм фызэрытетым, икӏи пэж дыдэу си фӏэщ сщӏыну сыхуейщ, ар зэи зэрыфщымыгъупщэнур, фи гум ӏэфӏу илъу дунейм фызэрытетынур. Иджы мис мы рассказыр къызэпкърытхыурэ дыкӏэлъыплъынщ мыбы хэт лӏыхъужьхэм я дуней тетыкӏэм. Хэт хъуну Гуащэхъанкӏэ дызэджэр? Гуащэхъаныр мы хъыбарыр жызыӏэжа фызыжь дахэращ, бынищ ипӏауэ, жьы хъуахэр щапӏыж унэм иратар аращ. Табыхъу Хьэзрэт и цӏэр зезыхьэ Анзорей курыт еджапӏэм и еянэ классым щеджэ Абекъуэ Даянэ. Сэ Гуащэхъан и образым хуабжьу сыдихьэхащ. Дахэкъым абы и щхьэм кърикӏуар, иужькӏэ и къуэрылъхум ар игъэзэкӏуэжами. Гуузщ апхуэдизу гугъу ехьа Гуащэхъан и нэгу щӏэкӏа псор. Ар и гъащӏэ гъуэгуанэм сытым дежи хуэпэжащ. Хуэпэжащ и щхьэгъусэм, гуащэ тхьэмадэм, и унагъуэм. Гуауэми гугъуехьми къимыгъэдзыхэу зыщӏипӏащ абы и бынхэр, иригъэджащ, зыхуей хуигъэзащ. Ауэ езыр и бынхэм я гулъытэ хуей щыхъум, ӏыхьэншэу къэнащ. Быным папщӏэ сытри зылэжьыфыну анэм зыри къеплъыжакъым. И унэри лъапсэри ирагъащэри лей хъужащ. Гуащэхъан ироукӏытэ и щхьэм кърикӏуам, ауэ быным ар зэхищӏэкъым. Къармэхьэблэ къуажэм ещанэ курыт еджапӏэм щеджэ Хъуэкӏуэн Инал еянэ классым щоджэ. Псоми жаӏар пэжщ, ауэ сэ мыбы хэслъхьэну сызыхуейр зыт. Фызыжь жаӏэу зэхэсха мыбы ӏэджэми фызыжь. Зи ныбжь хэкӏуэта цӏыху жыпӏэну нэхъ захуэу къысщохъу, фызыжь жыпӏэ нэхърэ. Щапхъэу къызохь, шэнтыжь, шэнтыжь жиӏэ къикӏыр сыт? Шэнт дызыхуэмеиж жиӏэуракъэ? Нтӏэ мыбы фызыжь жумыӏэу зи ныбжь хэкӏуэта цӏыху жыпӏэмэ нэхъ захуэу къысщохъу. Табыхъу Хьэзрэт и цӏэр зезыхьэ Анзорей курыт еджапӏэм еянэ классым щеджэ Щынахъуэ Данэ. Адэ-анэ дэтхэнэ зы цӏыхум дежкӏи лъапӏэщ. Ауэ быным къыхуаха къалэныр ягъэзэщӏэн хуей щыхъум, а къалэныр ӏэщӏыб зыщӏхэри къахокӏ. Ауэ сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ имыӏэми, апхуэдэ бгъэзахуэ хъунукъым. Куэд зылъэгъуа, куэд зи нэгу щӏэкӏа Гуащэхъан и жьыщхьэр игъэунэхун хуей мэхъу жьыкӏэфэкӏэхэр щапӏыж унэм. Зэман угъурсызым и бынхэр хипӏыкӏами, абыхэм нэрыгъ яхуэхъуащ мылъкур. Абы цӏыху щабэу къилъытэрт и къуэ Астемыри. Ауэ анэр анэщ. Анэ сытым дежи быным хуэщабэщ. Аращ анэгум къытекӏуэн къару щӏыщымыӏэр. Си цӏэр Фаинэщ, Къазийхэ сащыщщ, Налшыч къалэ дэт езанэ гимназием и еянэ классым сыщоджэ. Сэ Гуащэхъан щхьэкӏэ мыпхуэдэу жысӏэнт, ар зи гъащӏэ псор быным щхьэузыхь хуэзыщӏа, зи быным щхьэкӏэ зи псэм емыблэжа, ауэ и жьы хъугъуэм быным хыфӏадзэжа анэ тхьэмыщкӏэщ. Фӏы дыдэу фыщыгъуазэщ Гуащэхъан и къекӏуэкӏыкӏам. Фэ фӏыуэ къэфӏуэтащ ар гугъу ехьу и быныр зэрипӏам. Абы и щхьэгъусэм сыт хужыфӏэнт? Щоджэн Замирэ Къармэхьэблэ курыт еджапӏэ езанэм и еянэ класс. Гуащэхъан и щхьэгъусэ дунейм щехыжым. И псалъэхэр мырат, сабийхэм хуэсакъ жери къажриӏащ. Абы къыхэкӏыу жысӏэну сыхуейт, щхьэгъусэр сабийхэр фӏыуэ илъагъуу, хуэгузавэу дунейм зэрытетар, ауэдэ адэ уиӏэну куэд и уасэщ. Школым и быныр щигъэкӏуэнум щыгъуэ жэшым къэтэджыжурэ еплъыжт ар и щыгъыным, я щыгъынхэм, я тхылъэ псори тэмэму хьэзырым еплъти, ар и фӏэщ хъужа нэужь гъуэлъыжурат. Сэ сыхуейт мис мыбдежым деж щызэхэсхыну мыбы иужь дыдэу къыжриӏауэ щыта псалъэхэр. Мыбы жеӏэр, Дэ ди адэ-анэр щӏэпсэур дэращ, хэт къыпищэн? Сэ си цӏэр Кӏуэкӏуэ Мазэгъуэщ, Псынэдахэ курыт еджапӏэм и еханэ классым сыщоджэ. А жыфӏам къыпысщэжыну сыхуейщ. Жэщи махуи Гуащэхъан и щхьэгъусэр и бынхэм тепсэлъыхьыфырт. Мыхэр дэращ щӏэпсэур, дэри ахэращ дыщӏэпсэур. Мыбыхэм зыхуейр хуэдгъэзэну, езыхэми жьы дыхъум дапӏыжыну аращ дыщӏэпсэур, жиӏэу щытащ и щхьэгъусэм. Гъунапкъэншэщ анэм и лъагъуныгъэр. Ар пэжщ. Анэпсэр ар псынэщ, ар псатхьэщ, ар Тхьэм и тхьэжщ. Нтӏэ апхуэдиз гугъуехьыр зышэча, апхуэдиз зэман бзаджэм къела, и кӏэтӏийр и вакъэпсу ипӏащ абы и бынхэр. Сыт хуэдэу къыхущӏэкӏыжа абы и бынхэр? Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Гуащэхъан абыхэм къагъапцӏэри, и лъапсэ, и джэдкъазыр ирагъэщащ. Мамэ, дэ утпӏыжынщ, абы щхьа гугъу зомыгъэхь, жари. Япэщӏыкӏэ фӏы дыдэу къыхущытащ ахэр. Нтӏанэ ахъшэр къаӏэщӏагъэкӏа нэужькӏэ, унэ зыщӏэсри пэш нэхъыбэу кърата иужькӏэ, жьы хъуа унэм иратыжащ. Сэ сызэригугъэмкӏэ, пхъур сытми икӏи ахъшэ анэм иӏэми щытми икӏи апхуэдэу щытын хуейкъымэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, анэр уэ къилъхуащ, мазибгъукӏэ уи ныбэкӏэ къезыхьэкӏа анэр, узыгъэшхар, узыпӏар, усымаджэм щыгъуэ зыхуей зыхуигъэныкъуэурэ узыпӏар, къыпхуэгумащӏэр, къыпхуэгущабэр, къыпхуэӏэщабэр, а псо къыпхуэзыщӏа анэр дауэ апхуэдэ лей епхыну? Пэжщ, упсэу. Езы Гуащэхъани жеӏэр ар, мазибгъукӏэ зесхьат, мафӏэм езгъэсатэкъым, псым езгъэтхьэлатэкъым. Куэд дыди сыхуейтэкъым сэ, мыбыи сишыж жриӏэкъым абы Хужьпагуэ. Пэжэ, мазэм зэ закъуэ къакӏуэу, дауэ ущыт, си анэ, къызжиӏамэ, сэ нэхъыбэ сыхуейтэкъым, жеӏэр. Пэжщ, абы и къуэ нэхъыжьым иритащ и унэм къыщӏэкӏа ахъшэр псори. Ауэ хъунут иритами адрей бынхэми, нэхъ пэжри апхуэдэу къыщӏэкӏынт. Ауэ мылъкур нобэ уиӏэ щхьэкӏэ пщэдей уимыӏэжынкӏэ мэхъу, мылъкур уэсэпсщ, дыгъэ къытепсэмэ ткӏужынущ ар. Нобэ лэжьапӏэфӏ уиӏэми, къулыкъу убгъэдэтми, ари псори пщэдей уимыӏэжынкӏэ мэхъу. Нобэ ныбжьэгъуфӏ сиӏэщ жиӏэу жыпӏэу абыкӏэ зыбгъэщӏагъуэми, ари къопцӏыжынкӏэ мэхъу. Уеблэмэ уи къуэш дыдэри къопцӏыжынкӏэ мэхъу. Ауэ къомыпцӏыжу уиӏэнур уи анэ аращ. Ар сыт щыгъуи фӏыуэ плъагъун хуейщ. Мылъкур нобэ уиӏэм пщэдей узэримыӏэжынум уегупсысу дунейм утетын хуейщ. Псом япэ ибгъэщын хуейр анэращ. Сыту жыпӏэмэ, мылъкур псори зы лъэныкъуэщ. Сыт хуэдэ фӏыгъуэри, мы дунейм сыт хуэдэ мылъку тетри, псори зы лъэныкъуэкӏэ ебгъэкӏуэтэкӏыу, а псори къызэщӏиубыдэу нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ бгъэувыфынур анэращ, цӏыкӏухэ. Зэи ар зыщывгъэгъупщэ хъунукъым. Нтӏэ, дытевгъэпсэлъыхьыт иджы и къуэ нэхъыщӏэм. Дэтхэнэ анэри и быныр фӏыуэ къыщыхущытым деж и щхьэр лъагэу еӏэтыр. Дэтхэнэ анэми и щхьэр ирезыгъэхьэхыр и быныр аращ. Ауэ къару къуиту уи гум зыгуэр щыбгъафӏэу щилъым и деж абыи уи лъэр нэхъ жан ещӏыр. Къару къримыту пӏэрэ абы и къуэ нэхъыщӏэм? Абы и къуэр подполковникыу щытащ икӏи и анэр здишэну куэд ӏейрэ хуейт. Ауэ и анэм сэ гъуэгум къыщысщыщӏыныр сщӏэкъым, иужькӏэ сынэкӏуэнщ, жиӏэурэ хуэкӏуакъым. Ауэ езы Алихъан ӏейуэ хуейт ар и гъусэу кӏуэну. Абы хуейт икӏи и гъусэну, икӏи ӏейуэ фӏыуэ илъагъу мыдрей и бынитӏым нэмыщӏ. Атӏэ махуэм зыбжанэрэ ягъашхэу, и тепӏэныр къабзэу, хуей хъумэ, и чэзум дохутыр игъуэту псэу. Анэм игу къоуэ и бынхэм я гъусэу зэрымыпсэур. Мащӏэ дыдэ ишхыу щытми, тӏэкӏу нэхъ и ӏуэху хуэмызэу щытми, и бынхэм я деж щыӏэжамэ, абы нэхъ къищтэнут. Абы и псэм щигъэфӏэнут, и куэщӏым ирипӏыкӏынут и къуэрылъхухэр, и пхъурылъхухэр. Абы щӏохъуэпсыр ар. Цӏыхур зыгъэпсэур гугъэмрэ гукъинэмрэщ. Ар мэпсэу гукъинэкӏэ. Ауэ гугъэ гуэрми къару кърет. Сыт хуэдэ гугъэ абы къару къезытыр? Си цӏэр Урыс Марьянэщ, Хьэмидей курыт еджапӏэм еянэ классым сыщоджэ. Сэ сехъуэпсащ Гуащэхъан и къуэрылъхум хуищӏар, ар лӏыгъэ зэрихьащ адыгэ щӏалэм хуэдэу. Иджыи шынакъым, и анэшхуэр фӏыуэ зэрилъагъур къыжриӏэу, тхьэмахуэ къэс къакӏуэу фӏыуэ зэрилъагъур иригъащӏэрт Гуащэхъан, а зы къуэрылъху закъуэра зыщыгугъыу иӏар. Пэжщ. Атӏэ мис иджы Аслъэнбэч и деж ишауэ щыӏэщ, абы щопсэу, иӏуэтэжащ. Жьы хъуахэр щапӏыж унэри абдеж пэжыжьэкъым. Абыкӏэ сыплъэн сфӏэфӏкъым, жеӏэр абы. Сыт щхьэкӏэ? Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, ар абыкӏэ щӏэмыплъэжыр абы щыпсэу фызыжьхэр илъагъухукӏэ щӏогупсысыр ар, ахэри къыщӏашыжам хъунут. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы ущыпсэу щхьэ, тэмэму ущагъэпсэу щхьэкӏэ уи бынхэм я гуфӏэгъуэ плъагъуну сыт нэгъуэщӏ узыхуейр, жиӏэт абы. Фэ дауэ феплърэ, жьы хъуахэр щапӏыж унэ щымыӏамэ нэхъыфӏ? Сэ сызэрыгугъэмкӏэ, адыгэхэм я дежкӏэ унэ жьыхэр щапӏыж унэ щымыӏамэ нэхъыфӏт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, унагъуэ къэсыхункӏэ адэ-анэ щӏэсщ, адэ-анэм и адэ-анэжхэри щӏэсщ. Дэ ди адэ-анэхэр жьы хъуа нэужькӏэ пщӏэ хуэтщӏу тпӏыжын хуейщ. Ауэдэу зэдмыпэсыжу Жьы жьы хъуахэр щапӏыж унэм едмытыжу. Тэрч къалэ щыщ щӏалэ цӏыкӏу Тубей Владислав анэм теухуауэ усэ къыджиӏэнущ. Анэ, ныбжьыр хэкӏуэтэхукӏэ гури мэхъу нэхъ махэ. Псалъэ закъуэм нэпсыр къеутӏыпщыф, сабийм ещхьу хуейщ а псалъэ дахэ, хуейщ а псалъэ щабэ нэхъ кӏуэтэху. Къуэм и псалъэщ анэм и гугъапӏэр, къуэм и дахэщ зыгъэпсэур ар, а къуэм и щытыкӏэщ псом нэхъапэр, анэр зыщыгугъыр пцӏыи трепцӏэ. Фахущыт фи анэхэм гу къабзэу, фэ фи ӏэплӏэ гуапэм фыщымысхь, фымыутӏыпщ губжьа псалъэ шабзэр, ар анэгум емызэгъыу щхъухьщ. Фыщыдэкӏым жефӏэ псалъэ гуапэ, е къэгъази гуапэу ӏэплӏэ хуэфщӏ. Анэм и гугъэ-гуфӏэр псом нэхъапэщ, анэм и гу зэи хуэмыгъэс. Къуэм и ӏэплӏэщ анэр зыгъэхуабэр, къуэм и псалъэщ анэм зэжьэр игу. Къэвмыгъапцӏэ фэ зыгъэхуабэ, къэвмыгъаскӏэ зыщӏыр дахэ фигу. Анэ лъагъуныгъэщ псом нэхъ гуащӏэ, анэ емызэшу Тхьэ фхуэлъэӏу, фэ балигъ фыхъуну фымыпӏащӏэ, псалъэ къэблэгъами фыубыд и шхуэӏу. Тохъутэмыщей курыт еджапӏэ езанэм и еджакӏуэ Къуэдзокъуэ Марат къыджиӏэнущ усэ анэм теухуауэ. Зэгуэр уи анэм и джэ макъ зэхэпхмэ, ухэтми дэпым къызэщӏэувыӏыкӏ. Зэгуэр уи анэм и джэ макъ зэхэпхмэ, ажалу щытми къожьэр къызэплъэкӏ. Зэгуэр уи анэм и джэ макъ зэхэпхмэ, сэр ныкъуэкъихмэ, сампӏэм ар илъхьэж. Зэгуэр уи анэм и джэ макъ зэхэпхмэ, фочышэ путӏыпщам къегъэгъэзэж. Мафӏэс, къурш лъалъэ, дуней зыхьыж псыдзэ, щымыӏэ сянэ сэ сызубыдын. Щызэхэсхам къыбжьэдэкӏауэ си цӏэ, ар схулъэкӏынщ сэ, сэ уэ сурибынщ. Ауэ сыщыножалӏэм щтэӏэщтаблэу, Дапщэщи хуэдэу къызжеӏэ къудей, сигу укъэкӏауэ аращ, си щӏалэ. Гуфӏэгъуэм си псэр хэткӏухьынщ абдей. Мы дунейм анэм нэхърэ нэхъ лъапӏэ щыӏэкъым цӏыхум дежкӏэ. Си фӏэщ мэхъур фэ мис мы зэӏущӏэм иужькӏэ фи анэхэр, фи анэшхуэхэр фӏыуэ флъагъуу дунейм фызэрытетынур. Дэнэ фыкӏуэу щытми, зэи зыщывмыгъэгъупщэ. Асыхьэту къывбгъурымытми, фи анэхэм я гум филъу, ахэр къывэгупсысу, нобэ сыт язгъэшхын, нобэ сыткӏэ си быным я гуапэ сщӏын, жиӏэу фи анэхэр къывэгупсысу унэм зэрыщӏэсыр. Жэщым мыжейуэ къыфщхьэщысыр фи анэращ, сымаджэ фыхъуамэ, псом япэ и гур къыфщӏэузу къывдэӏэпыкъур аращ. Уеблэмэ езыр сымаджэу хэлъу щытми, къэтэджынурэ фэ фигъэхъужынущ, фэ фызыхуей фызыхуигъэзэнущ. Мис ар зыщывмыгъэгъупщэу дунейм фытетыну сыхуейт, абыкӏи сынывохъуэхъур. Фи анэхэр фӏыуэ флъагъу, вгъэпэж. Фи анэшхуэхэр, фи анэхэр фӏыуэ флъагъуу дунейм фытет. Тэрч районым, Тамбовскэ еджапӏэм, Инарыкъуей цӏыкӏу къуажэм щыщ, адыгэбзэмрэ литературэмкӏэ илъэс куэд лъандэрэ езыгъаджэ Щомахуэ Дусе къызэщӏикъуэжыну псалъэ идот. Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и рассказ нобэ зэпкърытхам сыту гукъыдэж фиӏэу, жыджэру куэд фыхэлэжьыхьа нобэ. Фегупсысыт адэ-анэмрэ бынымрэ зэрызэхуэмыдэм, мы дунейм адэ-анэ дапщэ тет, езым къамылъхуауэ, езым ямыбыну, зеиншэу къэнауэ зрашэлӏэжрэ япӏу. Ауэ бын дапщэ щыӏэ, зеиншэу къэна лӏыжь-фызыжь зришэлӏэжу ипӏыжыфыну? А Тетӏысхьэпӏэ жыхуиӏэ рассказым сыту ещхьыӏуэ нобэ дэ дызытепсэлъыхьа къуэрылъхур. Иджы нобэ фэ жыфӏауэ хъуар зы къэмынэу къризэщӏэскъуэжу, ярэби, нэ Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ и къуэрылъхумкӏэ зы лъэужь гуэр къысхуэгъэнэну пӏэрэ жысӏэри, ныжэбэ жэщыбг дыдэм Махуитӏыр щызэпыувэм и деж си гум къыбгъэдэкӏ псалъэ гуэрхэр стхащи, ар усэуи седжэнкъым, ауэ гум къыбгъэдэкӏ псалъэщи, фыкъедэӏуамэ си гуапэт. Къуэрылъху Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ. Тхылъаджэм нобэ дызэхешэ. Зэхэс ныхуащӏ еджэн зыфӏэфӏхэм. Тхылъым гъуэгу захуэ дытрешэ, дыфӏэфӏщ гупсысэр жызыӏэфхэр. Ныбжьыщӏэ, нобэ зыпкърытхыр дэ Шэджыхьэщӏэм и къуэрылъхурщ. Деджащ ди щӏыфэр игъэтхытхыу, нанэм игу къеуэр сигу имыхуу. Адыгэщ дэ дыкъэзылъхуар, лъэпкъ дахэщ дыкъызыхэкӏар. Ди ӏуэхур сытым теухуа? Ди хабзэр дахэу къекӏуэкӏаи. Жьы хъуар тпӏыжыну къытщогугъ. Дапӏащ къытхуащӏэр яфӏэмащӏэу. Нэмысым насыпыр дэщӏыгъущ, гулъытэр быным щхьэ и мащӏэ. Бынищ ипӏати Гуащэхъан. Гугъу ехьу ахэр зэщӏипӏати, зыхуей ягъуэту къигъэхъуат, щхьэгъусэр зауэм хэкӏуэдати. И къуэ нэхъыжьыр Астемырт. Хъыджэбзым и цӏэри Хужьпагуэт, щӏалэ нэхъыщӏэр Алихъант, дзэм хэзэгъэну жыр пудахуэт. И къуэрэ ипхъурэ къалэм дэсщ, мылъку лейм нысэр щигъэкӏауэ, жьыр щапӏыж унэм анэр щӏэсщ, ямыщӏэу, дауэ нэху къекӏами. Сыт нысэ ущӏиӏэн щӏыхуейр? Апхуэдэу игу къыпхуэщӏыӏэнум? Сыт къуэми пхъуми уащӏыхуейр, жьы щапӏыж унэм ущыӏэнум? Фызыжьыр куэдрэ мэгужьей, и унэр ирагъэщэжауэ, къыщӏэкӏ ахъшэр бынырщ зейр, здэкӏуэн имыӏэу къагъэнауэ. Хьэмыщэ, дигу бгъэзэгъэжащ. Дунейри шэрхъщи мэкӏэрахъуэ, сабийр нэхъ ӏущу къыщӏэкӏащ, сигъэгумэщӏу, зэи сигу хигъахъуэу. Ди Тхьэшхуэм къритащ къуэрылъху, ешэжыр нанэр ипӏыжыну, рассказым игъуэтащ кӏэух, сыхуейт Гуэщхъан илъ ящӏэжыну.